Rau kiag ces mam tsaws tso, tsis muaj dej li. Rau xwb, rau ces mam muab tsaws tso thiaj tsis. Lub ko. Dab ces ua tsaus ntuj xwb. Zoo mas muab lub thiab loj coj los txob kiag rau saud. Nyuj dab ces khawb lub qhov loj no noj pob txha no ces lawv tsis pub, tsis pub pov tseg nram zoov, ces tso tas rau lub qhov na. Es cas tsis muab kiag ib daim ib yom? Nyob saum no, ua lub no ne. Muab taws tso rau zog. Coob tas zog ces ua dab ces tsis pub pab npua li, plaub no tej hnyuv no ces noj nqaij tej los muab pob txha tseg tas lub qhov no tsis pub pov tseg los hauv tsev. Tib npaj rau pob tw tib si, tej txias tsis laib. Muab diav ua los tas, lauj kaub rov qab coj mus txawb rau hauv. Diav xwb, txawb los txog. Ua npua ci noj ne, tom kuam. Dab laug lawv kuj tuaj tim kab tag. Ntaus tas tsis tau thooj. Rov qab tsaws lub lauj kaub rau hauv puas yog, tshuav ib qho koj tsis los puas yog? Peb tais teeb nraum zoov, lawv rauv taws nraum zoov no rhaub dej na, hmo no muaj ntsis los nag thiab ces nyuam qhuav tu nag no. Peb cov poj niam ces tuaj zaum pawg lug nyob tos ci npua noj na, ua dab roog ces lawv tsis ua xyab dab tsi li ces tsis ua noj ces thiaj li tuaj zaum pawg lug tos. Txog txias tas lawm. Tus taws txiv los sib tham tias tsaus ntuj, tsaus ntuj sib tham, txiv Suav sib tham, dab laug tuaj sib tham. Cov me nyuam thiab ces lawv dab roog ces tsis ua tsi ces tuaj zaum nyob tos lawv, tsis tau npua ces ci noj xwb. Twb dob yuav tas thiab. Tam no ces lawv twb muab dob tas na, muab dob mos ces lawv mus qab chais los chais cov plaub mos tawm na. Kuj khuam rau dawb vog. Tom kuam no dawb dawb. Lawv tseem muab phais. Neb tsis qw thiaj ris tsuas ntshav tas ris xwb. Tam no ces muab luas tag, los muab taub hau no phais coj mus, lawv coj mus ua cas na. Zaum tsis laib na. Toob kas lub phiab tim no tso na. Taw tej plab ua no coj los ua. Txiv ces ua li no. Yuav los khaws no lawm. Tsis los khaws seb khaws cas. Ib Looj yuav khaws cas sawv daws mas tsis khaws li xwb. Sab twg? Sab no zoo nkauj ntag. Ces nqa tso nrad xwb mas lub pem koj tsis tso ne. Tso lub nrad xwb. Saib lwm lawv ua na ib ntawd tso wb peb mam noj noj. Tso tsib qho rau xwb, tso tsib qho. Ko taw ces muab tso zoo nkauj rau xwb. Cov cim tso rau sab laug, tso rau sab laug, khaws cov ko taw. Tso ib yam nkaus li lub taub hau ntag. Tso ib yam li lub taub hau ntag. Tso sab laug ntej. Cov qhov liab muab lwv kom tas, tsis lwv kom li na. Tsis tso na, plaub txhais ces tso plaub tais. Tab sis mas tus ko tw. Ces cov no tiav no na, txhoov xwb cov no. Lawv muab txhoov tas no ces lawv ua txim na. Muab txhoov tas ces yuav ua txim No ces peb cov neeg yuav tsis yog ces Tsis sawv nraum thooj tsis sawv nraum ntsa. los tau nws cuaj xwm txhuv, los yuav coj cuaj txwm yeej yab yim txwm yuav ntev, coj cuaj txwm tub mab yim txwm tub qhe os, txoos li ntawd los rau hauv vaj txoos li los rau hauv tsev os, niam txiv luag hloov dab tau nab Niam txiv luag hloov dab tau nab hluas, hnub no tsis sab ntawm tooj tsis sab ntawm ntsa los yuav los coj tuj kom tus tsis ua koj tug, coj tuj tsis kom tus tsis ua koj npe os, tus no muab ua koj tug, tus no muab ua koj npe, koj yuav los yuav coj cuaj txwm yeej yab yim txwm yuav ntev, coj cuaj txwm tub mab yim txwm tub qhe. Yuav txoos li ntws los rau hauv vaj txoos li ntws los rau hauv tsev os, los yuav coj cuaj lub kaum nyiaj yim lub kaum kub, koj yuav los pov hwm tsiaj pov hwm txhuv, yuav los pov hwm tub pov hwm kiv, yuav los pov hwm qoob pov hwm loo, pov hwm nyiaj pov hwm txiaj os. Khwv nyiaj mas kom los puv hnab, ua qoob ua loo kom los puv txhab, tu siab kom los puv nkuaj. Nyuj mas kom vam ntuj huab tais hwm nyuj cab txiv tua kauv, npua mas vam ntais hwm npua, vam ntuj tua hwm npua teb. Qaib mas tseev kom vam ntuj huab tais ntaj yig luv tsaws os, niam txiv luag hloov dab tau nab hluas los. Nqaij. Nej thaij kom nyuag pom hauv me ntsis. Tus no muab ua koj tug, tus no ua koj npe, los yuav los tau niag tsiaj niag txhuv, yuav coj cuaj txwm yeej yab yim txwm yuav ntev, cuaj txwm tub mab yim txwm tub qhe. Txoos li ntws los rau hauv vaj, txoos li ntws los rau hauv tsev os, tub ki mas tseev kom los puv vaj puv tsev, vam ntuj cog xub ntab, ntoo ntuj cog xub mus. Nyiaj mas tseev kom los puv hnab, ua qoob ua loo los puv txhab lawm, tsiaj txhuv mas tseev kom los puv nkuaj. Nyuj mas tseev kom vam ntuj huab tais li nyuj cab txiv tua kauv, qaib mas vam ntuj huab tais li ntaj yig luv tsaws, npua mas tseev kom vam ntuj huab tais li npua teb nraud los. Noj qab caj puav tod, lub qhov tod na. No cov zaub mov no ces lawv tsis pub nqa mus nram zoov. Ua dab roog ces lawv kom noj kom tag muab cia tas rau lub qhov tsev muab faus. Ua li no xwb, ua li no ces tiag ces kom cov niam los nyob saud, txiv lawv nyob li ntawd nyob saud no ces tau. Kuv tas los. Rau niam ces niam muab coj los txhoov noj. Tam sim no ces lawv ua tas no ces nyias los noj nyias zaws no. Noj nyias zaws. Dab laug ces nyias zaum nyias nrau, nyias siv nyias xwb. Peb daus cov kua no hos. Daus nyiaj, daus, tam sim no ces rau tau, rau tau noj mov thiab ces noj mov tso peb yuav mus tsev thiab na. Cov me nyuam yaus ces noj no, peb ces zaum los noj, nyias noj nyias tsuag tsuag ces yuav mus tsev lig lig thiab. Muab tais tais rau tsis muab tais rau cov no li. Yog tsis muab tais rau cov no li. Tais, tais muaj ntau. Nyab lawv qhau tid ne. Muab tso ib tug zaum no ne. Saib xwb ces tseem nrog lawv noj mov, lig ces yus nrog noj mov peb yuav mus tsev na. Tsam ces cov txiv neej noj na, peb cov poj niam noj ob rooj sab tod, ntxawm rau ob rooj sab tod peb noj tod na. Coob coob tas zog ces thaij yog qw qw, qw pom txhob xwb. Ntawd yees rau nej saib ntawd peb mus noj mov. Ces lawv koj tod, txais tod ne. Ntawd peb yuav mus noj mov na.